Karbi Anglong News Channel along Berta Than Ponchia Bang Nilimen Sami Merchilin Han Sepi Tangte Pini Aberta Angton Ben Archuponikta Aphlc Kopili Polling Station Ahinpen Dipu MLA Bida Singh Ingleng Amephi Kheroni 0 point along Me Kekai po Chitia Chiklo Nipai Kretroxi Ninkan Surihinira Inkoira Porni Nijang Karbi Anglong Kheroni Thana Keparlo Kheroni 0 point along Aphlc Asong Ahinpen Kopili Polling Station Ahinpen Dipuai MLA Bida Singh Ingleng Amephi R Headpen Inut Saru Amunit Lapen Inut MLA Set Lapuson Keheno Kertang Kipudun Chikalisi Kamlangno Loksi Karbi Aradapan Kethan Pon Ason Ben Lopu Pensi Aphlc Asong Atum Pen Aning Gitipen Amephi Me Kaipon Pen Sodak Pen Pin Remlo Lapen BJP Asong Atum Labang So Aphuthak Alamki Isita Lam Kaning Jejedet Aphuthak Ta Arjupo Lapen Nonamat MLA Bida Singh Ingleng Upon Hem Kangsam Beng Ponangji Lapen MLA Ang Hoipen Ingthan Ponangji Puta Hangpo Lapen Karbi Customary Law Atingpen Ingsainangji Inut Dipu MLA Bida Singh Ingleng Upon Kopia Potsi CEM Dr. Tuliram Ronghang Ingsai High Headed Ke Pusi Aphlc Asong Pen Karju Padopo Kheroni Pen Kam Singh Dera Report Karbi Anglong News Channel Jiti Nipai Kretrok Siarni that Kheroni Mote Pelangpi Sami Koktok Tinya Lialong Niltum Aphlc Song that Kopli Constantia Abitung Atompen Pini Tong Sekot Pen Bida Singh Ingleng Upon Amephi Me Kekai Ponangkok Dasemet Pet Alam Tebangela Hello Nini Chokoprang Bida Singh Ingleng Dipu LC IMLA BJP MLA Bida Singh Ingleng Alangli Kacoklem Kecokje Aphuthak Alangli Meklangno Sai Kacoklem Aphuthak Posi Pini Dasemet Pet Niltum Ladak Kopli Constancy Aphlc Song Pen Abangke Pin Rem Tonglo ka Pin Rem Chot Laphuthak Kalilo Alangli Pan APG Burning Busami Niltum Kuripo Klem Ponangkok lo Mekai Ponangkok lo Alangli Kumli Lapan Bangke Athe Dasemet Pet Nitung Kopi Posi Kai Ponangkok ma La Solam Tebangke La Hello Bida Singh Ingleng Dipu MLA Alangli Nini Thaw Prang Inut Mildalin Teron Pi Kwa Bang Pi Pen Alang Tung Meklangno ka Choklem Masai Dak Pir Thea Long Pajum Plup Tanglo Alang Tung Bahai Ni Bet Pen Laan Pir Thea Rat Apan Dakar Bia Kaya Apan Padoso Jo Amehang Apang Ting Kapatherak Asai Alang Tung Klem Det Lo Lase Alang Tung La So Asai Ke Klem Det Aphuthak Posi Jasengat Pet Niltung Pini Ladak Aphlc Song Pen Bangke Kheroni Atinia Lilong Posame Alang Litam Phana Kumlin Bangke Bida Singh Leng Phan Amephi Mekai Ponangkok lo Lapen Kewang Year ni Yong Sing Lapuson Che Klem Bom Pulangte Karbiarat Thurpak Karbiarat Kali da Karbiang Long Atok Ano Inglong Aso Kedoan Thurpak Pensi Alang Litam Phan Bangke Bisar Ponangkok Lapen Bisar Pon Yong Sing Bisar Pon Hai He Pulangte La Kewang Year ni Owe Kimet Bangke Anzo Se Litam Aphan Bangke Meklangno Nulangno Asai Bangke Nang Chan Bompo Lasila So Meklangno Nulangno Asai Na Pachan Long Le Jepan Pini Niltung Aphlc Song Pen Bida Singh Ingleng Phan Posame Pin Rem Ponangkok lo Amephi Mekai Ponangkok lo Lapen Dasemet Pet Karbiang Long Ton Mas Council Tung Phan Niltung Aphlc Song Tung Pen Tipurun Kang Tung Lam Sebangala Hello Meklangno Bida Singh Ingleng Phan Abang MLA Pupen Pasun Meklangpo Yongsi Bida Singh Ingleng Phan MLA Pupen Pasun Sedet Lodangte Kewang Jiar ni bangke laan to sesi pini ka me phime ka cholang pinap dik pen bangke laan to sesi ka che songa abangke amide bangke patiran pon thunang kokpo ngasi Karbiang Long Ton Mas Council kacari pon tuliram rong ha ke hai pusame kopia potsi piniar nian pusame la Bida Singh Ingleng Meklang no asai choklem det pusame piniar nika lam the sin ninja hela tuliram rong hang chot lapukali Dak BJP Song Atuman Pusame Piniar ni lam theng siningia helang Seta koman ne Akiduk akelak atum yongsi La sona kam cuma thadet pulangte Halatum han maketong sekot pensi Patek Pusame bengi Lapen Karbiaron ben Pusame Kabisaret pun ante Seta me Piniar ni MLA Bida Singh Ingleng Pandangke Karbiang Long Ton Mas Council atum chot lapukali Karbia Aron ki ot khip atum pen Pusame Piniar ni kopia potsi lam theng sining thera ningia hedet Nasi kewang year ni Yongsi Lapuson cuma thabom pulangte Karbiaron ki ot atum ta Halar leng ke thea ke krong Bida Singh Ingleng MLA Phan Yongsi bisarai hedet pulangte
kiwang ji kiduk kelak arat atum han laso yang sila son cuma thariat porte halang halat tuma phan kopiro lang tum kipuji halang kiduk kelak aphan chun chot chokche karbiaron chot tum busame lapen karbiang lot autonomous council tum busame kiduk kelak arat aphan chun chot bangka chokche la bida singing leng di pueme IML phan busame Prabjen pen arpu pasunangi lapen karbiarona teng pen insai nangji karbiarona teng pen kangsai chota lapu chota kali alang li phan bangke bida singing leng lapen alang li long kachi rabdu na bang phuke du ala phan pusame phatek pusame beng nangji pusunil tamangke dak kopli APSL song teman bangke pini labang so jai mek kira kedeng long bangke pang dak onang kok lu pen aku puthot karbiang long arat aphan akenang sot mate hidung kacuniri kangtung bang lah hello BJP long ke doduna kar bile punon BJP long ke doduna tribal so tum le punon nang litum BJP long pen ki ora nang tum APSLC long ke bang eti fasinil tum cuniri lo athe BJP long ke do kidun ke nang litum akireng mi ave la pen il tum suang jir tum han akijok wan ave BJP long pini ke klem dun la bidasing leng chot apokalilo binanga bang phutum han abang phi tum han la son nek lang no ka choklem asai thek long bom lo Pinanga sai lahai huya lam bangket lam tomon bangke ingjar bomlo lasi BJP long bangke kar birat ke doan tu bangke ci odun nangpo BJP long pen ci odun ra nang tum APSL se song ke bang edi phansi nang to phan kar biang long ra phan tuning lo the APSL se song ke la ke kar bia khai phan kiraya song la pen aron ki othi pa song la pen ing long ra phan kiraya song pina kar biang long kai keteng khir jirni kar bilong ri la pen kar bia khaya mahang kai keta klar borni pula bang so kamat kha pen aron ki othi pa song la sinang tum kar biang long dan ki pi long ke do tribal ke do an la pen kar bi ke do an ta wang pet non APSL silong le tum klem pon ra pen nang la pen APSL se phan pai na yong si BJP nang cari bom bulot ke il tum kar bi tum ini kon na kisung pena dik il tum so tum kai hu si akisung bang ke don so si thupo la si BJP hana pare ma kam il tum klem nang po la lo po ten mega no lang no kam ta ing ton po la pen bida sing lenga son ai merle phan bang ke la pen MLA phan bang ke kar biang long chut kali dak alang li phan labang sopir ke ban seplung ju ini pas ni puda athe ke bang jio non ki thor miaw ki miat tum ke alang li long si char li ju eta hai po dang lasi alang li long apa char li ju long le je phan ke bida sing leng phan ke ar pupen pasunang po la pen kar bi arona teng pen insai bek nang ji la pen hopen ni chuni ri lo kar bi rat ke doan la pen tribal la khai ke doan BJP long ke dodun na kar bi tum punon BJP long ke dodun tribal ke doan tum punon nang tum hala BJP ben ki ora APSL silong wang non tum aron ki ot thibonang kar biri chole pangtang lanang kar biaron le pangtang lanang litu lasi nililam thelam nasi tuning ri passing kon pok la Kat News Channel ning concert kep arta ke chok Diphu Recreation Park along si Katalon pon Diphu chitini phai krinar kep Kat News Channel Foundation de ning concert kep ke chok Diphu Recreation Park along si Talon pon lo Labangso ning concert kep ke chok Katalon pon amai kachepahem phupon Kat News Channel Bureau Biren Inghi Pensi Mai Chari Ponsi Kat News Channel Klembang Phu Arnam Arni Kemantang Aphan Melur Kekai pon Lapen Aphi Kachitong dun Atum Anpen Minute Isian Chikimo Mate Condolences en Ponlo Adun tu Kat News Channel Bureau Biren Inghi Pensi ning cancer kep kechok ahim kedok ing than ponlo Lapen Aphi Ti hekpen Kat News Channel ning cancer kep nang kechok an news asai klembo mahut akidukisung kephopon an alamte ti hekpen than ponsi ning cancer kep kechok Kat News Channel Foundation Day amai pijut ponchi aphan choran chulin phui pensi Foundation Day ajai mek pijut pon News report Karbiang Long News Channel Amang ketek ning cancer kep kechok bangso asap su isia mailong naga chetong dun doner timong sangho empen memba ning dodun edat ho ajaron sita Karbiang long arlo diuta chala kapacetak bangso arpu kithin nai arpu kartin nai kapar pu abang pu anutin pen ke la channel kang pu bang pu kan duka we memar pet daur pet jir pujit gitu lasilalo
God News labang su kicing silo tahay bang karbiang long ke channel ke di kicing silo labang su kicing si pe rapid non ke dopik lo lasi isi bang ke God News iklaim ke dam amule am pustame long ria farman si claim lo ye farman si claim lo jutang farman si claim lo pache thang lo lapen ke nitum not awar sai duri u lalai si ka alam lo wa pitsta me un an ke ya kongdo an ke che har jak ji God News abang kar biang long arat atum akang jir arat atum akar i arat atum alam thi सरकार लोग अपील जी अफान लबंग सोसाई बंके लेम्पन बोंजी जिनी लिपिनी डाक लाम थिपेक लांग लो लपेन के डाके तोंग रपेट जिरपो तुमान सिता में अनुतीन बंग फुसिता में कार बियांग लोंग आरात कार बिया खाई अतुम आकार ई अकेनांग सोट आके फुदुंदे सरकार बंग अपीली दुंदे लहाई का दुखवे सरकार फन अमेकांग कुआसाई si claim bom lo lapen claim bom jilang pulang masa meniri ning cetepon the media halo jakong ke thena ise ajakong lo labang so jakong ke har jak je liputang te ilitum longri long pat labang so kaching tour amusa me kelong do nai pen long le de ji lasi karbiang long lang dame do pulutang te non ke men atum ke na puji media atum ke thang arul alang tum kapiklang dak ka join si along tame development nang dolo picnic spots tame nang me piklo tourism Aphlc tame nang me pik dolo la hai hui ke ili tum kapiklang a join ni pusi ili tum separuh kami separuh kasi tame separuh kapar la pubang kali lasi kiwangi lang artis tame ketu on la hampang asong atum pen jingki jethan tila media karbing long halo kai ong nai pon asamang bong ke asamang bong lang dame ru pon karbing long halo media ke ong nai lo hala sohin penyo silang lalu pote ini tum ke claim ke tama mu bang ilile sadulang hai li er lu kali asamang bong media ke ong nai a district pon lage karbing long lu pinak la sote bolo tak te piniar ni ke itang pikni la pen ke development ke lili dat adim ke awidat ngi nasi nili mata ke claim chok pik lo bang ke chipuram de office ta me nili ke BDC hangbom bang ke claim bang ke dam langdum bom pensi claim du bom te dia jat apore sige inang abang phutuman inang officers atumase me la pen ke la racharya song ja puatu pasame hem konglong ke lili school ka we kacing thura te mon ke lele kacing thura tur ke li damde lai hu arong japon penili mi hasang thek long lo sarkar do ke klendam kapali dam lasi iwang jilang tawi itum la media tum te sika chesong so nai budun dak hai bang dunang ji la pen elitum sita me la kar biang lo ardo leader satum hanon barning su topik house tin sita la leader satu man hang pen la pupu pacing ki pacar jutoy la hu asai jong si siktin house ta jong si bipon pun tang te litum han aman ping nang ipi la pen ke ike phiri sita tuji non ke ilitum han ilang robason karbing lo media to man ke ilang robason lason si dokong Songpli atum lam hoi nang ki pia tengsi wo phong asar atum pen ingsai dun po chiti ni phai krenar keparni di phualong wo phong asar atum pen phirang ke amai phapon si non malom kahuri sai senem Alamki Aphuthak Songpli atum lam hoi nang ki pia tengsi wo phong asar atum pen ingsai dun po pusi wo phong asar atum pen ningje phirang ke amai along Ser Hong Tom Abidisar ke than ke kiram tang chiti ni phai kripo arni phirang ke amaya long ke pangdak senem Alamki nili tumsi ingsai dun popusi pangdak ponlo
labang so alam thepen nilitum kang saidun che phan bor I piklo bonta otlangno kachuma thavek abang phu lapen abang phia tuma phan kinep longle det ajok nilitum non puta Ingsaipo thek thidet lo bang so alam thepen rat ke do anaphan dia chuhanglo dia kacho hangdet penle nilitum kedo joyji lapuke kali non pini arni anta labang so alam ke Aphuthak nilitum aphan lamhoi nang kepele atum dupiklang lasi non penke wo phong asara tuma phansi lamhoi do anta padeng dunlo lapen wo phong asara tumsi labang so alam ki ingsai dunji pusi pangdak ponlo an parta labang so alam ke Aphuthak alang litum ke thantu ke Otlangno kachumat thavek abang phu lapen abang phiatum konatne kachepatu joypen video semarpen komatne abang aphan Kekai aret ke thangnat akijokji pukali lasi phererepin therakrepin pen wopong asar atumadung wangpen labang so alamthe kachingki chingwai ponchia phansi pachini po News Text Report Karbi Anglong News Channel Media korti tuman kadang pagi lo pini ngang tum media korti tuman di tundak naghangan kopi lalo non malom karbiangong mate dipong kang long hu sudu akhir bida singling MLA lapen Nildalin Kheroni alang tumpang ini Aphuthak Tenang an asong atum kung pasudud no kasi kaso abur ke sudud anggong nilitum karbi anggong rong asal dapen karbi rong asal atum lapen basong serong thamatum ke damtang kali ke poni nilitum gas media ini lo so media long pe nilitum cecak no ye hur sudud bangke la solam bangke aso nilitum ahoma salong ke milang bede di kasi kansai Pensi akini langi aso ake nu la so huni padam di pulo te rong asaru basara tumulong upong asara tumulong la helam di nagi pusi ni tum anisi pulo la sila sorting dan alam itu jadi nona marke nilitum kipuan dan masih alam itu ni dialog anta ado ke ham phanga songta insan kidlo nilitum pan Ingsaipo usong selang itu ta khalo Setame nilitum daitu endepen rong asara tum song ni lapen bai song serong thamatum bor ipik lo la so pia phan tinet dia phan tiri jam nilitum tenang an bor ilo lapen akiha bida singweng phan ni tame lam thesi karju dia phan nilitum tenang an bor ilo si tame long le lo la so nildalin teron kita kedo kunalune kita kunalune kasi nilitum khangka duri dekte de lo pingi anke nilitum ta mane matha sung kung lo nilitum ko sonsi difference ke me ma nilitum so pinu padam ti ke pang bang nilitum ta ki sun ko lo la si kaddo ka bi ham phang so ma ta nilitum ka pa chini lo nilitum bor ibo mangong non nilitum ikang sa ji aphan na so ke nu ka padam ya phan nilitum pinang an bor ipon lo sitwa fisitame nilitum ke long le det la tumba henia pa nilitum ke long le de rama nilitum inside de lo la si nili ala soani ka chicha do ko ho ye nilitum wa song serong thom nili abidisa lo pinisita me nili wa song serong thom abidisa ra ni ka nili ka to ka be ham phang song pa ka chining di lo nilitum long ke de lo nalitum ma jog le long sitame nilitum along la so pia phan na penang akiha bida single phan ngali tuma jat upai pe kami ni tuma long ke wan lo lute ni tim kansa ya phan de kai ta de dilo tuwa visita anisi la so also pia phan lam ka virus ke komara tumune alangi tum la so also ahem si ke damsi aso a video ke endam la so pia video ke endam la ke ini dak penen media hin pele ke paklang kalian sini litum sini elo sitame omasong atumne omara porti atumne ahem damsi la so also pia pan video ke enda la si alang tum phansi chuningri padikrim lo alang tum ke ahem chini lo ri chini lo ke do adien chini lo pena also pi konasi duma konasi dama puanta me alang tum ke chini lo la so video talang tum la si entek selo la si non se tami alang tum rat along klamalong nilitum sar rong asar rubasar
หิมาสารบุพงสารข้างสายจีลงกลามาลงอลังนิตุมนะฮอกปฏิตามีอลังนักโซสุปีพันวันนังโกละเป็นอลังนิตุมเลวันเทพปุโรเตจกเสด็จปัวอลังนิตุมซีราตังโลละโซราดาฮงใหญ่ลงอลังนิตุมซีกิใหญ่ละโซสุปีอลังกิละซีลังนิตุมยงซีละโซสุปีวันเนี่ยเสด็จปุโรเตนิตุมเกดีนังนิตุมพันซีนาดีนังกอกโพนังดีนังกอกโพละโซอาลามาพุทธสินิลิตุมนอนจิงไวเอโลนิลิหิมาสารเจเนหิมาสารบุพงสารตุมเป็นนิตุมจิงไวสารโลนิลิเกรองสารตุมตาละโซบิสารเกรองสารตุมตาคุนิกันเกียบิสารเกรองสารตุมตาเมนเมนออตุนเอกว่าลำสิจกองโลละสิบุพงสารลงซีตินีนิลิไวซงเซรองทอมอาหินเป็นเกบุพงสารพันสิได้ตัวปีโลบุพงสารสิกังสายจีได้ตัวเด้งคนโลละเป็นนิลิตุมAtu kadi rong asar tum ansi tame la suame long ke dudun de ji pugalilo lori asar tu anta ni tum dudun po pupong asar hima asar tum anta dudun po basong selong tum anta dudun po la si prapjing pen nangli tum nangli Nildalin teron pisi tame kasi patu po bang chok de po nangli ajat kasi tame kansa long pram long nangli panakini na ko bang velo nangli kardia homa salong society long masya ke lugang di po tapi nang lihat hal bida singleng panta lili hang nang li panang kenu nang long thai ve nang li pen lili kwal ne dir po teng si dolo ke bong si tame pini la so aja tai long nang le rok ke nili ta nang li panang nang ku ponang kok lo nang li na hok le do si tame upong asar prap tin pen upong asar long nang li chung prap tin pen ka chi yo nai si la so lam klar si tira la so ke no bang cepadam sia kimi ate piloma la so kenu cepadam de pulote mo phi kibang diang ni ani tame nang solo ne hala solo ne kumara solo ne la so na kinu aku ke man thuji la so aku ninge pakalanga bangke dam de ko la so aku ninge dasi joko la sila so honi ke padam je ba ke nang li diman le therak du posita nang li lekha si punang koklo nang li ke thodi nang li thang hedi abi nang li ta chimata the thua bisi tame nang li ta nang li lekha du pok na jok pa si nang li tum na son a homosa bang di lo si ta nang li thera de pen na so homosa ka bia ham phang aphan su li tum akin ni ki wang jila ni akin ni phan si nang li ta saru sarhang amni lo ni dan saru lo nang li phana chuning di lo nang li la so along pa along bang si la so lam thia puthak nang li klar dak pe na ti tham pe la so ke no bang ilitu mahawar ilitu malong ipen ke sai de ti phansi ni linal thanda chuni ni padi kring lo kapen kado kabe ham phanga song sitame nili phan ilitu ma phan rong asara tu ma phan pesi kang sai se de ma pula son ta pinang anatum ilitu ma phan nang ma thalo sitame nilitu kang sai se ko alam khalilo nilitu ke dam tan tarik ke po pen pini an ke nilitu do de thang se si nilitu kiri lo kata li lo chua phita nilitum na so pi panta lam the si ta nilitum long ke de lo bida singeng le ate ha emele phansi ta me lam the si pen ta nilitum long de lo nilipun pen ta ko an ne try lo si ta me pun asa ko ta ka si ba de la pen na ko also pi ti do din da hello pu monitum tham jam si ta me ko an ne para lang so pi thian ke nilitum atumi group ni group thom rong asara tum an parting at lo hala dak na hokta long thai lit la si nilitum ma hin pen ke kenya kanang ye ba geni tung ke upai sia videlo kasi nangli tum nangli ning kang sampen nangli ning ke hang pen ta solong pam long wang nang puk kasi nilin ke na chone ri ba dikin no kado ini dam ni dia kang media ko se kapan untuk di tar dong ta jadi lo ni tong se ko pen dak nang tu nang dong te ini pi ko sini li nanti kan nang ko ma tar biang lo marah tum sini lo nili tham kini le penalam si penangan ka viral dulu si paya ka wisi ni kita ko ke wang sunang la sini li ke wang nang ko bat phegi la lo ati ma la tu alam bangke ijume san alam ka di la pen kar biang lo mara tunda kini lo ne chini ne na le tu khala a video clip bang aju pakana ni photo a video clip bang aju pakana la so so pi ko pisi kan ke mani li phanang chini ni nili panang chi ne la panang ke tong de pin la panang ke rong de pin la pen anang li phan bang ke kar biang long che thang pi ka masi anang li pang da sini nili phan nai oi nang li tum arju ki pakka noi kar biang long ara la tu la si nona bang ke ni dia bang ke je naing sai pi bek naing pusi nili bu phong asa long si pi ne bang ke
la suar uso Aphuthak mirale na Aphuthak ni lam hoi nang pilo lam hoi nang pipen ukomasa imasa Atum sunong Ingsaipo la sukang sai long bang si alang di wang nang ko athima nadia pong top pen video jo thai pen mobile pen jo thai pen la WhatsApp long kilo thabre Facebook long kilo thabre bangke di da disak ke la pen disan undang la pen karbiang lo ara tum bangke ini pakka pen di ni fan lam nang bok ni la pen ni fan social media long tok ni photo bonta ni lam jin ni pin pen bang kumane phan jong lok famous lo ma jong lok ke la son ke dok pilo la son ka famous pik ai thang pik ke ni to CM sar ji thang pik lo mane MP sar ji thang pik lo kumane engineer kumane officer bane la son yang ke ka ji thang dum phan amen en la pu de la bang ke kuma si ki chok ma ki ma la ke ar biang long ara tum le ma pai de no la pe ni phan dang nang ke koi jin ni pin pen sin ni phan mastermind ko alang ni pen ji tong long le pin le ko son sin ni mastermind labang tanang itu merata tumbang le munci no lape mo bupong asar hima sar tungkang sai hut anak sura bangke api alu tinipo aki ik make lok ma niliong si kopi ni kicok si dun du pusan ni karbiang long mas ni dua itu lape ni media tengno tawang itu la si karbiang long sulang dua rara phadi di tunung dia bangke nili tanon ke sar lu sar hang Urial do somardo isudo imunpi do asila som ka cepat thara ka bangke nang ni kuang si ilalang kan udang itu atema mir dalin ko malone ili chini la alang ni da ili phanang chini ni da kapre phan kudam de monda la mir dalin bang ong jai long wang serang nang ko la pe ni non pini ben ke ra do phana chuning li lo yong si ni phanang to bom lo bulute lai social media lo nang tok bolu nang e tok rom han bang ni dia bang ka customer lu aron ma da kapre aron na deng nang ko pu jong sinang le tu ko pini do blute pini pel bang ni hin pel bang ke ko pa sa hima sa bang si la so kang sai ye bang ke ni dia dai tu pi ben to la sa lang tu le nang pang sai hik na kala su kang sai long bang si api alu chi ini po la sini ni phan la social media long kali ka lang nang e tok sa bang ke ni dia bang ka ning oi lak lo ko pe po ma ni dai du family ke du la pen arpu dodong kar bengong arpu itu amun itu na pasti lahai bangke nang itu multi pakale nang itu sok mai itu nang itu pan itu itu Tangte bini aberta ke lapo ansi kang ton pon iglo do me thak me kurwang thu